Bamfront phai khe to Tiprasa kwmai se thangkha mu. Ang prai ma sao. 1978 salni age Agartala sohoro se Nandan Nagar, Krishna Nagar, Bonomalipur, Abhay Nagar, 669 poribar matro Tiprasa, tini se jaga 33,000 ni upor Tiprasa poribar, 1 lokho ni upor Tiprasa Agartala o. Bai khe wngkha ba? Bamfront phaiwi chakri reservation manikha, officer wngkha, IAS officer wngkha, IPS officer wngkha, rubber bagan wngkha, bebsa banijyo khaikha wngkha, Agartala phaikha, bibhinno block headquarter khaikha, aro nok huk khailaikha, kunu bul samung tangkha? Tini somosto kisuno tamnai. Ar tabuk to jebabe choli tongo, ahaino se seseng thangnai. Ei je BJP RSS je line o choli tongo, IPFT ni kok to sai lab kwrwi, borok to ekhane ekdin, ekhane dui din, bandon moron koi din. Tini BJP bai tongo, khana IPFT bai tamnai, Congress bai thangano. Tabuk je Bihar election o February maso tai pasta rajyo jodi vote wngwi 2023 o jodi BJP kwrwi hwnkha khe, ahaino se o sorkar to tamnai IPFT to biyang thangna thikna se tongla.